Matipyat! Mangan kayo ngandiyo pa'y amo nga inawan ti panganan nyo. Mabambanugak nga agtrab-trabaho dito'y balay. Ay na, Mayla. May gid-gidan man ang tanggiwat mo nga trabaho. Sumartan ka man. Hay, dinak man pagsardangan. Taiso ti wagas ko nga agtrabaho kadagiti warayo. Mabalin mo mati ang trabaho, ana ulima ka. Mala, tulungan dak nga rod nga agtrabaho dito'y balay. Taisardang ko tingiwat ang iwat. Eh, kasano tulungan ka, nagadwa trabaho kiyabangkag. Nilangan Kristing anak mo, tibaon mo. Hay, saan ang mapangnamnamaan da di aputot mo? Kanayon nga awan dito'y balay. At isardeng mo tangiwat mo na nagsakitin tinapayog ka, dumdumag. Ay, di ka man kundi sa odita. Ano samting iwat ko, tasyak tinasawam. Susapo, niyakit din. Adda ko masabali alalaki apaki asawaat. Ngam ginundawayan nak, idinaginumtay ti arak. Oh, apa yang minum ka? Ay na, di mo lagi pun tinapalabas na nalpasan. Ako'y sumat dagiti bagbagak. Iso nga ano samting iwat ko, teroy! Ala, gatanga man dagiti abang banglaw donata. Adamat lotion dito'y akabarbarong. Uray da ito'y may sa abang bang lulang tigatangakan ka, manang Mayla. Dayti ngay lotion. Inton maminsanan manang, kurang ti kwarta. San aparikot dayta? Mabalin mo't nga utang. Mabayadam to ano sumangpet di anak mo amang banggad ije Manila. Sige nga rod manang. Utangak to'y may sa alosyon. Ay, parikot at talaga ni Mayla nga asawak na na. Apay manen aya. Talaga di na malapdan tayong iwat na. Naglabid. Kinapudno na. Jakmet kayat idi ni Mayla. Gaputan nala ay ngagsaw. Tunggalag sabat kamay. Kasarsarita nak. Ay, agdodo madagiti bagbagana. Sabagay, may bagay kingkuha natin panaglako na iti bangbang lukas kadalusyon. Nalaing agsilstok. Wan, agpaisoan nagagat ti asawam. Ngam ti parikaut. Maigid danting iwat na ngagtrabaho. Anya nga tati aramidik kaya. Tatlo sumarting tinakaro pa nagngiwat na. Ay na, tilaang makunak anak kau. Pumanaw ka ni Jibalayaw, nurugyan ng tagsaw. Kasta ter aramidik. Ngaminto nagsublia ki balay. Ung tanak ba na nakarkaro no apay a pinanawa? Apay, anya ti gagaraam dito'y balay may mando? Saan ako? Ay, amo ko, no anya ti bagam. Umay ka umutang iti kwarta. Gusto ka, Mayla. Awan nga min may gatang miti masida. Kasimot dagiti anak ko. Ay, awan bibiyang ko, no awan ti ipalamot mo kadagiti anak mo. Apay, awanin ay ti pagsapulam ita. Nalpasan na di kontrata mi abalay. Iso nga awan ti pagtrabahuak ita. Akas masaon. Agawid kan, taawan ti maipautang ko kan ka kwarta. Agawid kan, mandaw. Ay, Mando. Pasensya mo da asawa ka. Nalay nga talaga sumaw da jay. Parikot ko nga min ti paggatang iti makan. Wano anya pa'y apakasapulan iti balay. No, adala ko makortak, siya akong timang pautangkin ka. Sa nabalin ti Roy. Umasidag pa lang kanina nabas ka di talaod. Barang nga da ipautang na. Wan kayam. Saan ka di nga day jabrod ni bakat mo? Wan. Ang masakit ni bakit ko jabrod. May sabulanan asa na lagi patulod iti kwarta. Ay ha? Ay, nairanapay mo't nga awan panggadak ita. Ay kastala ti biyag gayam. Ano sa mati adda biyag? Una na. Ano san tibiyag anak kurapay? Kastala tibiyag pare? Nakitak mat akasarsaritam ni Mando ije paraangan itay, teroy. Saksamat ti pagsarsaritaan niya. Bagtam mo. Di ka man la pinautangan di tao. Nakakasi na anak na ngawan ti kanunda, itangal daw. Kunakon kat asyak tinagsarsaritaan niya. Agpada kayo alaglag. Nagalasan na itang ibagbagang bakag. Laglag ko namkit din. Katagpay sumat. Apay ko mga ipautang ko ti kwarta kat nagrigrigatak. Ha? Basit mo't lang ti utangan na.
Basol matlaang ni bakit na nga day abroad. Tasaan nga agpaw iti kwartada. Masakit ka nung nga rod ni bakit na isuasa na makaipaw iti kwartada. Oh! Adula amin. Na. Gusto daytan nga ibagbagam. Saan nga isok ti pagsaritaan ta? Unay ka na ya bakit. Ay, di nakman awagan iti bakit. Tasaanak pa'y abakit. Nyan? Ayun gayam. Ibaon ka man kitdek. Ung tanak sana kibaon. Pangibaon ng kanyak. Amumata mapanak talon. Ingka man singiran ni Donata iti utang na kanyak. Anya, nagpautang ka kini Donata? Idintutasan mo a pinautangan ni Mando? Lotion, timpa utang ko kankwana. Iso nga ingka singiran. Siyak singir? Katun ah. Ha? Nakita nga minkat asim mang putang di anak na amang manggad iti Manila. Iso apat yak nga dan pagbayad da di Donata. Ay una yay. Kundi patarimaan ka iti kusina, awan mat kwartang. Sikamat gayam may la. Nangalaam nga iti kwartang ang gatang mo iti materyales. Inutang ma. Saan ko nga inutang? May la. Nagipatulodan iti kwarta ni bagat ko. Ha? Dagal mo tinay patulod na kwarta. Iso matariman mo tanti kusina may. Ay, kasta ka day. Ay, sige, agawid ak nga rudan. Lumabasak lang iti arubayan niya. May la. Ada mamerienda dito'y balay. Mabit lang tay kang ka. Ay, sa anak nga graraman iti merienda. Hukom lang. Talaga man nanaon ni Mayla. Nagsakit tila payag ko dumugtungog kan kwa na. Anya ngay. Nabainang ka ta adan kwarta ni Mando. Apay ko maamabain anak ngay. Ay, nateroy. Puutom to'y kunak. Umay tumanin umutang day iti kwarta inton maibusan. Ay, uray umutang ni Mando, ta di mo mo't pautangan. Ay nan, siyak man kititik kami ti kwarta. Ay, may saka may. Pangaramatam nga iti kwarta. Kumata nga kiti abono. Nas ka na, may kati abono dagiti pagay. Oh, agdalos ka pa'y dito'y balay. Sakbay nga ikan ka iti paggatang mo iti abunaw. Anya, agdalos ka. Nagado, awara. Anya? Ay, amuyo, kaaruba. Naglaing nga umutang ni Donata. Ngumawan mo ti pagbayad na. Kasta aya? May salaang alosyon, di na pa'y mabayadan. Ay, kirmat, ababae. Ay, bayla. Ay, naman ang tisasawam ka dagiti kaaruba, Ay, nananang, ibagbagak lang asaan nga agbaybayad ni Donata iti utang na kanya. Ay, amangan no awan pa'y pagbayad na, Oh, imposible. Naggapo itay dito'y tersena. Nagado ti ginatgatang na amakmakan. Ay, mayla, agawid kan. Or-orayan na ka ni Teroy nga asawam. Apay ko mga orayan na kay. Ay, aldawan, ngamsan ka pa'y anakalutaw. Amangan no agpungtot ti asawam, anaggapo ijay talawn. Mala, agawid kan. Abay ngayon ka pa'y laimbando kadagiti kaaruba, asa anak pa'y nakabayad iti utang ko alusyon, manang Mayla. Kasanumat nga man, Donata. Pinaumay ko pa yan nilakay ko ijabalayaw. Tapno singiran na ka. Ngumpulos nga awan timbayad mo. Ay naman ang Mayla, saan pa'y nga nagsweldo di anak ko iti pagtrap-trabahuan na apakanan iti Manila. Sa maysa, nagbasit ti sweldo na. Ay katimbagam ko madayta kanyak idean ta saan ka pinautangan. Kat no si kamat lang, tinangibaga nga utangag ti lotion. Ay oray pay. Isong agbayad kan, takasapula kong ti kwarta. Mangiremedyo akpay lang iti pagbayad ko manang. Imayak lang nakisarita kan ka. Anya? Di ka madanagan manang Mayla. Bayadak ti utang ko kan ka. Teroy, nakadalos akong dito'y balay Awan ti agwarwara, tadda may asa nga ilay. Nay, apay akas ta tilangam. Masakit ka kade, ha? Wan nga rod. Nagsakit tintero abagik. Na, katangan nakman iti tumarang nga agas para iti gurigor. Anya, ay sausyak masangot ti mapan gumatang.
Kan panagkita kan kakit kabaalampay matimag na mapan gumatang iti agas. Anya? Ay nateraw, saan ka pa'y amatay iti day taasakit mo? Sus. Sakto pa'y, masakitak mo't ngumjak ikaskaso. Agpada talaang nga darikrik na. Oh, naikamot din, Mayla. Sa anak nagpampambar. Talaga, jak may garawan himbag tibagi. Oh! Wat-watam nga mintibagim. Na. Tulungam tibagim tapno saan ka nga agsakit. Adaw, ti aramidak ita. Iso adinak singaon. Mawatam, Ay namayla. Nasabat ko jay paraangan ni Gustilaw ni Tiraw. Ingka gumaan na tinapan gimatang iti tumaran na. Una nang. Ay, imbes ko maasi katimapan. Tasaan ka masakay. Kaasi matya asawam. Adda ngamin inuray ko abisitak nanang. Nagordera kadagiti ilakok abang banglaw. Kanda dumapay a cosmetics. Ay, iso matlagayam adagadaw dagiti bang banglo a nakaparabaw iti lamisaan. Wala nang. Ginastusak data. Iti kasta sa anak ama ibusan iti stock. Nagaduda ita. Mga nusan mo amay lako amain. Naglaingak to pa'y ngaglako. Sigurado amay ipaibus ko dagita. Inggatang ko amin ti puunak kadagita cosmetics. Ala, si kalat ti makamaw. Apay gayam nga imay kayo dito balay nanang. Ay, di magasak lang. Nagapuak ijay balay daman daw. Anyang iti narami joy. Nagpakanda. Pinarti ni Mandaw jay may sababoy na. Anya? Si Mangput ni bakit na. Kun blessing mutin ajay natarimaan ako sinada. Uho, pasikat nga rod ano kasta. Anya? Kusina laang anatarimaan, ang partida pa iti babay. Anya kumangay, no si Mangput di asawa na. Anya kumakanyak. Tiroy, aging kaasan ka pa anagimbag. Umyan kalata dito'y balay. Tadi na kamot as-asikaswan ni may lang asawam. Ay, huwag tatang. Ay talaga, jak magustuhan ti ugali ni Mayla. Agdinamag dito'y lugar tayo, ama nagtagibas ken chismusa. Tatang? Nang runa tagtagibasitan na ni Mandaw. Nagsaya ato pa'y dayjay tao. Awan ti may bagakan kwa na. Isupay Si kanto pa'y nga asawa na kat di na pa'y amo nga si kaswain. Imbes kumangad da ka ita iti balay yung agpapaimbag. Agam adda ka mat dito'y balay mi kininanang mau. Ay, paspasinsya klatan ti asawa ka, tatang. Ay talaga kasta ti aramidaw. Liklikam langin ti asawam aman nanaw kan managtagibasay. Imbag pa'y ka manong Mando. Simaya atan ti biyagyo a pamilya. Saan mo't ading dunata? Anyasan manong. Nakapatakder kan iti sari-sari storyo. Saan kan nga agparikot amapan umutang iti kwarta kan ni Manang Mayla. Nalaing lang amin nga gurnong ni bakit. Kabayatan ti panagtrabaho na di balasiw tao. Iso nga, adamo ba si Turnong May? Nagsublimanan iti abroad ni bakit mo, Manong Mando? Wen, ading dunata. Ay, no siyak to ti umutang iti tersenam. Pautangan nak Ay katwa na. Day talaga ayang. Ay na, agyaman nak Manong Mando. Ngam, di ka madanagan. Tamok ti agbayan. Sika talaga. Nasingpet kamot ngamin Manong. Isaan nasaya at mutan ti biyagyo. Nakagatang ka pa yan iti tarak ninyo ababoy. Ha? Sana kas ka ni Manang Mayla. Makautang ka la iti basit. Singiran na kan adagos. Diyak kaya ti ugali na. Diyak matan gumatang iti lako na bangbanglo. Kan uray dagiti so kinagagayam ko. Saan da matan amapan gumatgatang kan kwa na. Nay, apayakas ta tilaga, Mayla. Itaman pa'y anaulimak dito yung nagtibalay. Apay ngay teroy. Pimanaw samot amin ng asuki. Ha?
Awan mo taggatang kadagiti lako kabang banglaw. Ano niya? Sapay ginulpik ti gimatang kadagiti cosmetics. Pulos asaan pa'y anagarawan no nagatang. Awan kat nga tat kwartada. Dantulat na gumatangking ka. Imbag pa'y ni Mando. Talaga do timapan gumatang iti tersena da. Ay, nalakang mintila ko na, ken amo na ti makibagay kadagiti customer. Ha? Makunak, mini grocery ti pagtagilakwan na, ta kompleto dagiti magatang. Nalaing da ngagplano nga kasawa. Teron. Hindi, nakakaasi ang mapanumutang iti paggatang da iti bagas da, wino anyapay dita. Ita, nagmayatan ti biyag da, sika. Pero kasanupay ngay dagiti tagilakaw. Ay, no talagang awan ti umay gumatang ken ka. Nyapay ngay. Pagdigos mo lang di bangbanglo mo daras may boss. Teroy, luklukon na ka di ha? Si kamot, di ka lang maangawin. Dahil ti bagaking kamay lang. Diyay tinagtagibasit mo ha tao. Ha? Nagmayaten tinegosyo na. Ah? Tay ko na nga rodain, nya? Ay, tay pagsasao. Di mo maibabati tao, ana pa kumbaba. Kasta la tibiyag, bakal. Awanin ti pangalaak iti pagpunak. Nalugi akon kadagiti in-order ko na kadado ang cosmetics. Ekit, anyang itaramitan ta. Nalpasin. Inuran oras talangan agbang lubakit. Ken aglusyon, tap mo maibusan tilakom. Anya! Jakmutan makitkita ni Mayla nga umar-arubayan, Teroy. Napanan ka di ti asawam. Sa napimanaw, adalang iti balay. Anya? Mabain armuar. Di na kay tagparang kadagiti tao. Ay, amuklatan ano apay akas ti asawam ita, Teroy. Kasanumat nga main. Adaw dagiti karuba a pinaspasakitan wenno inchis-chismis na. Kang runaan ditan ni Mando. Dayta nga rod kat tatang. Tinagibasit na idi ni Mando. Anya nga ita. Mababainin. Polos asa na rumrumar. Ha? Tipay ayan ng adat, nalugin tinegosyo na. Anya? Awanin ti umay gumatang kadagiti tagilako na abang-banglo kadalusyon. Ay talagang awanin ti umay gumatang ken kuana. Tado matila ko ni Mando ijay istor na abang-banglaw ken daddo mapay apagpapintas. Tang, ada ko maibagak. Anya dayta. Agpagapas sa kintun bigat. Parikot ko ti panangdan kadagiti aggapas. Ay, umutang ka kanya. Anya nga iti kwarta ka may pautang ka. Kat gimatang ako iti pagabono kadagiti mula kanat natag. Ay, pagutang nga tan. Uray, bayadak mo lang adagos no makaapit na tao. Padasam ti mapan kinimandaw. Ha? Patsa ka pautangan na kadayjay. Tawan mo tinagbalin asusik yu adwa. Mabainak ng padasa ka. Bareng pautangan nak. Kore kasyetin aramid ni may lakin kwa na. Mala, mapankan. Agam imbaga, no adamat igatang yu iti kanin yu ita. Awan nga rodeng. Awan pa'y masidan tatang. Gutla ti kamote. Isaw-saw lang tisoy tadda. So akas taunay ti kusilap kanyak ni Mayla. Aga anus anusan na ti adda. Tinapatag, adda kanin yaw. Ni, si Kamot man daw. Uwan, Mayla. Ada ni pare Teroy. Ay, pare man daw. Pare. Pasensya ka na. Awanak ita iji balay. Imbaga ti anak ko nga umay kakano umut-utang iti kwarta. On pare. Kababin pa din. Sikapay ti manlati yun. Umul ka pare. Ay saanan pare. Idagas ko lang ti utangam kanyak. Ha? Idagas ko, tani, mapaanak pa ilangin di daya. Mando, pasensya kan kanya ka. Nagsingpot ka akaro ba? Ay Diyak na, kami di. Marimayla, di mon panunutan day jay. Tanalipat akon.
Agyaman ano kasta, Mando? Agkakaaro ba tayo? Iso arumbeng agsisinaranay tayo. No, anyaman da kanyak. San ko nga yimot kadagiti agkasapulan. Iso nga awan tirumbeng apagdanagam. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasaw ako nana. Di mo maibabati tao, anapakumbaba. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Mamang, ibalon ko nga yung mapanakagiskwelahan. Ay, ano sa mun aday ta? Awan mo't kwartata yon. Di pa'y mo't nagsweldo ni papang mo. Unay mo dun, para lang may sa atuto ka bananak yo. Awan pa'y pang soft drinks naman. Awan nga ro ti maramidak. Awan mo't nga ro ti mangayab kanyak kita nga aglaba. Anya mo dun, syakla ka na yun ti awan balon na. Dagiti ka adalak, inaldaw nga da balon da. Ay, ano sa mun anak ko? Ano kayat mo ti makaadal? Ano sam ti awan balon na? Iso nga rod ako nakamangan kayo, sakbay amapan kayo agiskwela. Tauray awan balon nyo apang merienda. Inton siyak ti makaadal, mamang. Saan ko akayat ti kastoy arigat ti biyag? Ala, saya aton nga rod ti agadal anak ko ah. Saan ka pala nga makiin inaram? Saan mo? O sige, mamang. Bye! Sige. Ay, kaasimat dagiti anak ko. Awan pa'y mabalon da mapanagiskwela. Naimbaglangan ata na singpot da. Kasano? No, adabasit masapulan ti amada. Inom na pa'y lang, mat. Sino nga iti saan nga agbisin no kasta? No mapanak mat makilaba, dilawan na. Kaya po, amok la kumakastoy, tadya kon nakias-asawa kan ni Bart. Ano sama, anak ko? Iso ti kinayat mo ide. Iso nga awan pababasulam Nasingpot mat idi baro nanang. Pagaro pag-ayamat akastoy titong pal na. Talaga, matakasta. Adda dagiti nasingpet no baruda. Ken agar aram da pailaeng. Ngam inton adda asawa dan. Adda aminan kadakwa da abisyaw. Dagiti apuyo ti pakasyak. Awan pa'y mabalon da merienda da. Aya. Mabiit laeng. Daytoy. Alaom to'y duagasaw. Para kadagiti apok dayta. Ay na, agyamanak nanang. Dakkel tulong dayto yan. Apay, awan ka di obra ni Bert ita, At damot nanang. Duangal daw ang nagtrabaho. Ngam sweldo na lang iti may sangal daw tinted na. Anya. Ingatan ko na iti bagas kan kape kas kada asukar. Anya pa'y ngay. At damot kagudwat kilo nga ikan manumot lang ngay dayjay. Ay, day matkanti kasta. Jak pulos namnamaan akasta ni Bert. Ay, maibos ti anos ko no maminsan. Ay, Sa katagsapol pa itinaimas asidaan na. Agungat no awan ipasango kan kwa na. ay, awan panunot jay asawam. Ha? Iso nga rod anong maminsan. Katsak malapdan ti bagik ang mga pakan kwa na. Ay, uray siya ano kasta. Umak nga rodan. Ay, gamaging ga iti mabalin anak ko. Liklikan nyo ti agapa. Nang runa no si iimatang dagiti anak yaw, tadakas tibo nga na dayta. Yan, kakada! Nakaiso na nga, damay nom. Pare Bert, at dansa agad dakkel akong trata ma. At damat basit, pare Kaloy. Naka-advance mood na tao. Ay, sumat lagaya ma. Open man ang tiinom dito yung store ni Nana Elma. Amamudak mo siya tagpainom, kakadwa. Sky is the limit. Uwen nga naman. Dahita ti magustuak kan jacket pare. Sige, agpulutan kayo. Awan pa rin. Sige. Open, tinom kan pulutan. Sige. Ay, Bar! Kangay, anda pagpainom mo. Bayadam nga raw, dagiti utang nyo ditaw. Anya? Anda pagpainom mo, di kay makabayad iti utang nyo. Unay kayo matan Nana Elma. Bayad na mo pare. Manoya! Aganay, duagasaw. Malagayam, dahil talakay din. Nagado na sa uyo. Ay, iraman mo nga ron abayagan Malugi da tao, gapo kada kayaw. Tayo ka din. Ang DSW dito, istur ka. Wen, bayadak ito madamdama. Awan parikot dito, Nana Elma.
Paid aminan na ita, inton madamdama. Awan madkit di bibiyang ko kada kayaw. Ang salbang kay kiday. At damay inom yaw. Awan alpaay iti pamilyayaw. Kan awan utang ita. Wen, danag mo na yan, ana. Nakaiso na nga do't kwarta kita. Wala, bayadan nyo adagos ti alain yaw. Anyak? Inton makainom kayaw, malipatan nyo manang tiyag bayan. Naku na yun. Ay putno mala, manida. Grabe kayo, mate. Ay saus, natahur kayo no inom. Ngam no agpaay iti pamilyayo. Ay awan. Abak yung man no agpainom kayaw. Ngam ti pamilyayo, agbisindan. Ha? Ha? Salbag kay kitday. Agpami-pamilya kayo pa'y lakit day. Anyakat na Nana Elman na yun. Nakaskasaw, sakit eh. Tagay ka na. Kaiso na nga damay na. Sa to! Ay, no di yung bayadan adagaw. Sumapan kayo laangan iti sabali nga istor nga aginaw. Ay, grabe kayo mat Nana Elma! Saan ama banglas dagiti lakok nga ara? Sige, bayada ka dagos tinumin me. Uray pulutan. Ayos, sige! Kita kayo may. Day tala pakisok muna nyaw ti pagaliston nyaw. Day tala agsipsipot iti pakisok muna nyaw ti amuyaw. Ala ka kada! Sirmon tinayin ti pulutan daw! Iyon ni kaskaso ni Nana Elma, shot kit eh! Ay, di kay masuron tapod no ti bagbagat kada kayaw. Nagdadakkel kayo akarnay. Ngam di yu amaw ti agtrabahaw sa daw puay. Nalabsak da papang, kanda mang Carlos, mamang. Nabartak damanan iti tiyanggi ni Nana Elma. Damot lat kwarta na ayinom na aya. Siguro nagaduda mo tijay sangot iti Tirsina. Sakit na kaar-ariwawa da pay. Bida manan ni papang Ala, agsubli ka iti ayanda, ta dumawat ka iti maigatang iti bagas. Awan pa yapoy tayo. Da kayon mamang. Ang tanak tumanan Ha? Kan adda pay homework ko, mamang. Ala, siyak nga rudan ti mapan. Isumat lajak mauray asumangpay, tanabartak manan. Mabuto nga kan papang. Nang runakat na kainuman. Da kayon timapan iti ayan na. Sige. Ay, nalabusan ti amayo. Ay, saan ba namanusan ti kastoy? Ay, pare. Adda polis, delikado kan. Pulis nga. Anya ko man, adda. Pispisak to pa. Ala! Ay na, nagmayatan ti biyag mo, Senyor Bar. Mayat nagganas ti biyag mo. Sige mo, gayam. Di na biyag ko. Ha, naimas talaga ti arak anya. Pagpaganas lang, mat. Makapalok magpay siguro anya. Iso Nana Elma, mangted ka man mat iti sa nga butilya nga arak. Vina. Alan nana, mangted ka, ta uminumak mat. Mayat siguro tirik na ti aginom iti arak. Vina. Wala na, may mayat siguro ti arak ngam ti bagas agatangan kan masida. Makapunas iti bisin ka ti arak. Ay saus, Vina. Mayat siguro ti agbartag. Malipatam ti bisin kan parikot mo. Ay kwa. Pare Bert, kumuna kami pa ya. Oh, kagado! John, naman doon! Mabit lang ka kadwa. Ang shot tayo, pay. Awan, di kayo pa'y pumanaw. Uray ka, big shot ni Bert. Ako, pare Bert. Sayang ti libre nga arak. Kan saan aya, aday tamat ti kay kayat yo. Day ta ti sapsapulan nyo. Ti adamang painom kada kayo, iti libre. Mare. Ha? Vina, gawit ka. Dinakman ni Babayin dito eh. Anya nga gawid? Kunak nga rod nga ginumak mat, tamayat gayam. Awan gayam parikot, nga uray awanan niya po iti pamilyam. Nagsayat, abiyag, tagbartag, saan aya? Vina, sumardeng kan. Amom ka din nga awan niya po itayo ita. Nga awanan lamutan, dagiti anak mo. Nga adamat may painom mo. Da kayo. Kastoy ka dilat tandam mo yo? Tagbartag? Dayon, napandayon yung ito! Oy, Makamentare! di nakibaba na, nay. Mabain ka kadagiti padam nga artat? Dagiti awan amuna no di agsipot iti pakisukmunan na? Dagita ti kabain mo? May kanda ka aya iti kanam? Kabain mo ida? Ngam di ka mabain, di tabagain? Ay na, Bert, na umakon! Saan kon amanusan ti kastoy abiyag?
Iso atangay irresponsable ka nga ma. Nasaysayat no pumanaw kami langan kadagiti anak mo. Tapno awan mang dilaw kan ka nga agbartad kan mga ramid iti kay kayat mo. Kabagis, naanos ka nga nga asawa ka. Ay kusaklang tikasta, sinaak na ita lalaki. Awan sir-sirbi na nga asawa. Manong itong... Nagpangas. Kunam na no asino a politiko no agpainom. Ang agbisin mo't gayam ti pamilya na. Fay, ay na nagmayat a pasubsubanan. Naglastog. Manong... Di kailangan ta pampanunutan. Nabayagan na binanatak ti asawam kay. Ay, bye-bye amon, Ay Manong. ngayon ka ba guys? Ipagpagapukla ka dagiti kana ka. Nang runa si kakabsat ka. Kung namlan na sino. Ay na, makapahay blood. Ay, basta bye-bye amon, Manong. Ang mga no isupay ti pakairubrubwam. Basit langan ti ano sakin ko ana, ading ko. Basit langan akam malina. Ha! Para manak no una, para manak! Ayan ni Mamangyaw, May. Nasapa mo't anak karumpuat, papang. Napanan na. Amok pa yan. Ada papanak kung nadamit laang. Nagturungan na nga ta. Itimplan man iti kape. Nagsakit ti ulok. Hangover manin ah. Salpag kidi. Naladawak kidi na nagring. Adda kumapay kita, kakontrata kita. Ekwa, awan kape, papang. Salbag. Ingka umutangan na. Ay, mapainak. Saanin nga agpautang ni Apong Elma? Kandi kampay nga rod namigat kan ading ko. Ha? Naimbag ata awan klase mi ita. Magalasan. Sige, papang. Inak ijayan dalo lang. Darang ada kilap banda. Peste. Pimanaw da dya babae nga awan pulos makan. Wisit. Nuutang lading itagbar. Jak ipautang tilakaw. Agbayadak matitiutang ko, Nana Ilma. Ay, kat no bigbigat. Utang. Sakit arak manan. Bungarak nga rod. Ay naber. Di mo lakasyan tay asawam. Bigbigat itay. Bimulod iti pagpliti ng agutong. Di magas dito ni Vina? Wan. Masyanak. Iso nga inikak iti 50 pesos. Apay nga ta nga agudong. Mapan ka no agsapol iti pagtrabahuan na. Nga uray para labawan no para lako iti tsindan. Anya? Tawan ka no matgayam mauray na itinalay nga asawa na. Kasta timbaga na? Nga ibarbartek na kanumot laang tisapol na. Adda may painom na, ngam awan maipakan na iti pamilya na. Nagalasan. Sika, tinagalas ti aramid na, Bert. Saan mo nga mau ti agpamilya? Puisik. Sirmon lakit nga rodon tinaganap ko. Nagadulakit din ay ati kasken ka. Nga irresponsable nga amaken asawa. Kaasipay ni Vina. Apay akas ta tilagam si ka, Bert. Umayak makikapi tatang. Apay, awan kape ije balayaw. Nay boss. Pati pamigatan awan. Ngem, adda maigatang iti arak. Ken ipainom mo kadag iti parkadam apadam asarang usong kasta kaday. Ay. Ure ka di madda kayo, sermonan da. Ay na, Bert. Saan ko akanunungan ti style mo nga agpamilya? Bulok. Ha? Sana dakas, daglang ay, sagpaminsan. Agam no kasta, amaliwayam matan ti pamilyam, anya ngay dayta. Talbag. Sermon sapay lat maganap kumot dito. Oy, saan pa'y lasir mong dayta, oy? Balbalagan ka lang anak kao. Tauray sak nga amam, saan ko akanunungan ter aramidam? Ha! Mabainak pa ikit din kadagiti na kay kamangam. Nagadulakit tayo nga moyo. Pumanawak man langin. Oy, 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 oy! Saan ka masuron kadagiti bagbagak? Baliwam kiti ti aramid mau, nakababaeng! Okay ka sa no? Di badshot ka man rin, tore. Nasaysayat at dito ilangan balay ti pag-iinuman tayo, pare. Amon,
kinapudno na. Jakon kayat ti aginom iti sangon ti tersena ni Nana Elma. Jak kayatan ang maulit ti pan nakaibabay mi. Gapo kini Marivina. Ampakag tula ko madya sinalbag Ay iti babae. sana. Delikado kan. May demanda ka. Bawsi ako nada. Ha? Violence against women and children day jacket. Mabalinda ka nga idarom. Anya nga idarom. Asawa na. Ada karbangak amang disnog kun kuanan wag kang mali. Maditikas ta pare. Awan kas tayo pagsasaritaan na nasaya at naanyaman ti parikot yo. Sika talaga. Iso nga iti kabitan na panahon pare. Ay, ingkay urnusan na ti pamilyam. Masaya tatakan malay nga babae. Nabambanugak, Bert. Sino tinangtad ka na dito yung sangbat mo, ha? Tilalaki man niya! Kanya! Kasta pa lang ti pasabat mo kanyak. Magpudno ka? Ay, awanan ka itibayin, Bert. Pudno ka! Ay! Ibabanag! Masaksakitanag! Ay! Hey! Sumli ka! Di kang masinag! Ha? Kung saan iwag-wag ko kan kalay daw ko siya! Malabas ka na! Awan lang arudan ka taramidam anak sayang! No di tagbartag! Kasta pa lang taramidam! Hey! Ilag mo na ito, kutsilyo! Kunak mata di ka masinag! No di mo kaya kadagas di mapasamakan ka! Niya? May turad nak pa'y akabilan, tatang, nanang. Kaya't ko lang matatulungan. Tabaybayan na kami matapamilya na. Kinapudno na kat binagbaga akon. Saan ko kanunungan ti anak ko? Ang pagsaritaan tayo kumaday ti abanag. Gapo man lang kadagiti anak yaw. Dagiti apo kumi kada abalayan. Ay, oray siya, kat jak kayat nga agtong paliti kastoy. Panunutin niyo kumadag iti anak yaw. Anak ka. Papa! Oh! Nana! Ni Carlo. Pina! Dakas din na pasamag! Apay! Ni ko! Ni Paribert! Pinakpak na iti butilya! Ha? Ay, sa dito ti ayan na ita, Carlos. Pinakamatag iti pulisida! Ngam intaritan sa iti ospital! Diyos ko, unay lakit din da dyan tao ay Sakak! isunay tan tibong at kinabartok na. Anya ita tinagbaragam, sana na makakita ti may sa amatam. Gapo iti panang pakpakdan iti butilya. Dagdag ti babawi, nanang. Saan laday ta? Dao mapayon ni Vina iti aramid mo. Plano dan ti agawid iti Pangasinan. Akadwa na dagiti anak yaw. Pangasiw, nanang. Kadwanda ko mamakisarita ka ni Vina. Akid daw iti pamakawan. Ang mga nagpatinggaman langan iti karay. Sana, nang. Isa patak. Agbalbaliw akon. Ay, saan asyak ti pagkaryam? Ni Vina, ti kasaritam. Da kayaw, agbalbaliw kayo matag. Tatitao amang martag. Awan, tinasaya at apagbanagan ti pamilya na. Wala na. Hangam na eh. Maksayanan at isuki yo. Di ka matan aginom ditoy. Ay, sana napatag kanyak day ta. Basta makitak lakit day, anasaya at kayaw. Sana bali na. Aginom kami matangam sagpaminsan tulayan. Ay. Sana napalalo. Nasaya at launay, Carlos. Iso adi kay makaasawa, takas tayo. Asino nga'y timayat nubartag kayo mag. Kat barang no agbalbaliwan ang mamimpinsan ni Bert. Agbalbaliw at talagang nana. Nadidigra iti napasamak yan ko na. Kitaan nyo, saan yan ang makakita ti may sa amatana? Iso adi kay urayin ang akas jay mo ti mapagtengyaw. Sakbay nga agnakam kayaw. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo anaagaw iti pagsasaw akunana. Di tao amang martet, awan tinasayat a pagbanagan ti pamilya na. Tampok dito'y programa tayo anapoluan. Kas para ti vlog! Ay, kura!
Nagpipintas anak iti alahas ko. Kas iti na iti suot ko akwentas. Ay, 24K na ito ya. Nagngina isaldak na itoy. Aya, ay kaat na imbag ka pa'y adura. Tada anak mo amang manggag ijay Manila. Kat dakkel ti sweldo na. Ay, wun pudno na itasi ka. Ay, swerte kami, anaganak na. Ta, agdanam ay kami ita. Kas jay ati anak kura, ipaay na tinamay kadagiti dadakkel na. Wan nga raw, tajay mo't anak may ay, basay ti matmatgadan na iti panaglaklako na iti ice cream. Mas dawak tapay akastaday ta anak yaw. Imbag jay anak ko at abasiray. Nakasapol iti panggadan na adakkel ti sweldo na. Sa bagay, nakadapaw mat nga may jay anak kaw iti kolehiyaw. Ay, maladura, no awanan ti ibagam, ingkan. Tanay indak pa'y aglaba ijay balay ni Dunya Carlota. Isupay ti matgadak. Alam nga road, inakon, narigat mo tumataktak ka, Cora. Sayang mo nga agpaiso ti matgadam, ta isupay nga igatang mo iti bagasyaw. Sige! Uminom tayo lang! Ay, apo, ado ti kwartak! Ado ti arak alagban ko! Hoy, mayat! May ramag tayo! Ano sa aswerte? Kas di kumakanayong! Alo, di kayak dadag! Tainton mga ipawid dyan ako adakkel ti sweldo na! Agpainumak tumanay! So, sige lang! Agran na daw! Tira! Libre na arak ko naman! Para to! Wan! Alo, uminom tayo! Iuray man ibusan tayo dahito yung 3,000! Nag-enjoy tayo! Kabayatan nga dakorta! Oy, sika, Norlen, imayak dito'y balaya. Taumay ko ibaga, alipato mo ni Henry nga anak ko. Mawatam, Ha? Ni, apay ka din, Dora. Apay akas ta ti ibagbagayo kanya. Ay, sauce tadi, paila makaawat mo tidang nga. Nana. Amom, Norlen, denggam to ibagakan ka, wan? Alingagam ana imbag, ket awatem ana laeng. Nana. Di kayat para itay anak ko. Naawatam. Ha? Ngamen, nagpuskol ti rupam. Nana. Anya, naawatam dagiti imbagak, na inayad mo't ka tinamayak anang ibaga. Iso nga imposible adi mo mawatan, anya, Norline. Nana. Lipato mo ti anak kaw, tadan sa bali akaayan ayat na ijay Manila, period, no erase, mawatam, inak manlangan. Una yan ni Nana Dora. Nagbaliw at talagang ti ugali na. Kanti pa nagar-arwat na. Nakabakya pa yan, itinagnat. Ay, anay ka! Ay, una yun ti inati kaayan ayat ko. Day tantumat nga minta kundi bakya itinagnato. Naligos lakit nga ron. Wag na, Maridonita. Awisin kayo amay, nasa nga pamilya. Inton Sabado tirabe taad na maangay apaskaw ije balay. Ay katmayat Wen maray, agpaltyonak iti babaw. anya ka diti okasyon, birthday ka day. Ay saan, maray? Umay ni Henry, agawed. Iso akayat ka nga adda maangay apaskan ijay balay. Kaslamat tan balikbayan. Wala, ta syempre, dakal ti sweldo na ijay Manila. Iso masapul mo't nga agpaskan kami, Iso nga umay kayon tuwan. Ay katuan Ay, adu ti makan maray. Ago makayon to,
Tamok matkat, adi kay nakaramraman iti agkakaibas unay ataraan. Anya, iso nga umay kayon to asa nga pamilya. Sige! Kuting-ting man na ita gitara tagkakanta tayo, Josep! Sinibuharan tayo, tigadad ni Henry nga anak ko! Sige pare, kanta Sige, kakanta tayo ha! Manat! You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't break my sunshine away. San ko kaya tikas to yung aramiden dananang kantatang, Norlin? Agasa? Kunang madlano, balik bayan ako iti dahito yung nga inangay dapas kan. Ay na, bay amon, takastada nga rod mo. Di ka pala na irwam kadakwada. Tunggal agawid ka, agselebrar da. Uwan nga rod. Uray bagbagak magkadakwada nga uray saan eh. Taurnungan dakit diti kwarta. Henry, Kaya't ko nga gurnong dakuma. Tapnoadan to si dadaan nga usarin da. Ito nagkasapulan da. Ang emsan matabaro yuboy damat. bay amlat ta itan. Noan niya ti pagayatan da, bay amon. Basta si ka, agurnong kalata, tapara matla iti pagsaya atam. Uwan na, Norlin. Nangro na pa eh. Tapanggap kong agkalay sa atan. Ay, talaga asaan kami anapan iti paskandadura. Nakapangpangas, naglastog sika. Apay aya. Imbaga nakit din asaan kami kano anak karamraman iti na imas unay ataraon. Agasla imbaga na ngay sudalan ti makabaal. Kasta. Intun kuan, intupak ko ken kuan ti kwarta ni ije bangko. Ay saus bay amon maray. Saan mon atutupan ti kasjay apangas? Ay, naimbag ta nakapagtepelak iday. Tano saan? Ay, jaklamon no anya tinaaramid ko ken kuana. Amangan paikit din no binarsak ko iti buti ti arak. Ay namaray bay amlatan. Saan mo nga ikankanaw? Tapno na talina iti panunot mo. Kasta la ti biyag maray. Ewan matkit di ay, makauma. Malakit din maray. Yagmon tay bugo nga gat-gatangag ta inak agluto. Wan Oh, atoy. Sige, ingkan. Nanang, tatang, agsubli ako ng Manila. Kaya't kung ibaga kada kayo, adi kay kumagbarayo boy. Agurnong kayo kit di. Tapno ito nagkasapulan kayo, adan to kautan nyo. Ay na, Henry, anak ko. Anya nga iti serbiti biyag no saan kami nga gragsak ni nanang mo. Ha! At nga rod kwarta di ag happy-happy kami may kininanang mo. Kastal ti biyag, anak ko. One month. Agatagad bidag iti kayat mi agatagan Anya nga raw, ada nga rod kwarta di gastusan. Kastala ti biyag Henry. Nanang, tatang, maditi kasta nga ramid yo. Di kay agpangpangas. Di kay agpangpangas na maditi kasta. Aginot kayo kit di. Bayan na kami kadi, anak ko. Unay kandaya, basta pauitan na kami latay ti kwarta Tapno kanayon kami, anaragsak. Mala, agiinom tayo lata. At na kwartak dita 5,000. Impauit ni Henry. Believe kayo ba, tanya? Wala na, paray! Bilib kami iti, kinano ti kwarta yo. Ay, katuwa na. Katawag ti kwarta me. Isungaro na kayat kumata painumay. Tapno may ranon kayo ba? Amok mata di kayo makaraman iti arak no di kayo librigan. Oo, sige, ginom tayo. Ano ti pulutan tayo? Agpulutan tayo lata. Agranag tayo. Tado ti karne ije rep me. Norlin, kumusta kayong ka ni Manong Henry, boyfriend mo? Mayat lataan, Belen. Adda parikot ko. Di na ni Henry. Di na kayat ngagbalin ang manugang na. Ay, takasanumot ngamin.
Pada ka laang amamirmiraot. Idintutan ni Manong Henry, kat dakkel ti sweldo na iti Manila. Un nga rod. Kan amom ka di, Belen. Kino na kanyak ni Henry nga iti mabiit kat agkalay sa kamin. Oh? Talaga? Ay, kat mayat Agpangadwa ak nga rod no makikalay sa akin kwa na. Ta saan nakmat akayat ti inana. Hoy, makikalay sa kakankwana. Mayat mat ti ugali ni Manong Henry. Saan mat ngay mala iti ugali dagiti naganak na? Di makikalay sa ka? Ken maysa, saan kayan tumat a makikabalay ka dagiti dadakkel na? Alukuyam to ni Henry, adito'y kayo balayo nga agnaed. Na! Wow! Mayata! Ayo! Nakatataera kiti na iti asuot ko. Apagiso. Nakapumada akpay. Ken, apaw, nagbanglo akpay. Sakit, nakapulo ak. Ken nakapantalonak iti slacks sa nangina. Sakit, apaw, nakasapato sa kiti nagisay ta. Ninginaan mo't lang. Mayat. Ken, apaw, adapay rilo ka nanginang mo't lang. Ay, bakna nga, iti dayto alangang. Sardino, di ba kanap, Aldo? Oh, bayan ko ti pormam Wan bakit. Andaman natin dara kakasar. Sa klatan ti mapan, ta di mo mat kaya ti umay. Na, nagsiksika mo iti asuot mo. Nakabistida kiti na pintas with shoulder bag. Apaw. Kompleto ak iti alahas. Kada dapay kwarta iti shoulder bag kaw kas kada shelf. Gure ka bakit. Papanamot ngay. Ay indak makiparty iti friend ko balikbayan. Ay, sige. Agkoyog tanarodan na rumor dito balay. Agsinatan tulagan ni Jailay. Ay na, nagtarkat pa rin. Wala. Natahara ka talaga. Sa nakakaskan ka, di na mga ornosan ti bagina. Pwa, wala nga rodan ti postura mga tao. Di mo pa'y mata mga ornosan ta bagay. Ay, awan lahat ka lata Nagpangasbet ka kay tao. Mas dawak mata. Nauray gayam sika, kat naawis ang mga anak iti kasar dito. Jak ninamnama. Nagpangas ka ba't tayong naldaw? Naimbag ko mamang, no kwartam ti bus-bus-busa. Neta, pagbanbanugan ba't ngarot ti anak mo? Malas day anak mo, tanadaan iti kasken ka ngama. Pangas! Mayat mo't day taritos mo, Dora. May bagay kan ka. Ay, syempre. Si kan ati adda maigatang na iti aritos a gold. Bilibak mo't kan ka, Dora. Sa anak ba't akas ka dagiti daduma dita? Feeling. Kundi aritos da. Kundi alahas da. Ngampi kimat. Saan akas ka dagiti aritos ko tunay na tunay. Amin nga lahas ko kat pudpud now. Kaslag paspasikat ka. Wan ata day pasikat ko. Maditi kasta, Dora. Di kang pangpangas. Di tao apangas. Maisarsara. Friend, uray pangasak tapod numan amin nga ibagbaga. Ay, kakadua. Amiga, umay kayon tag-ballroom tayo. Ay, una yan. Awan mat la mauray ko nalugan nga agpaili. Di tayo pa nga gururay ak. Agsubliak man lang hindi di budan. Paltog ti nakapatulungkan ka. Usubam amin apagananay mo. Amin nga da di tabagin. Usuban. Anya, agraman alahas kan rilom. Angam. Darsam!
Ako rayak laangan dito igit ti kalsada iti pagluganak nga agpaili. Dagitin tubat kakadwa ka babakit tadida kaya ti makikuyog kanya. Ha, yung anya ko bangay. Gusto mo mamin na kayos mo? Itad mo amin ka na kami! Ito. Amin nga dahi tibagim. Agraman alahas mo. Gusto ba? Agraman bag mo! Agraman! Darasan! Tamusan! Paltugan na ka! Balat kayo dyan, no? Basta na bandukor. Saka-saka pa nagnag na nagkapoy di barangay ti kumparik ang nagkasal ti anak na. Ay, nabandugak pa yan. Na! Sagsarasangit na lumabas. Dura! Dura! Sino te? Andyan tayo tangay tsuram. Nakapantikan, nakabrakalhagan. Uray si ka. Nakaprit ka laan. Nagtumpong na kinagpada magdit kita niya! Hoy, matayo kayo ditoy! Ay, kumayo tayo ditoy! Alto. Na-hold upan. Dura, nahulgapat mang. Ay, unay kayon nga agasawa. Unak no asinon nga agbala nga agasawa nga awan kaus na amagmag na iti kalsada. Nakayumot gaya. Awan to nita. Nahold up kami nga agtatpadagan ni Aldo. Nagmakata sana tibiyag mitin nalada. Nutikat na kiti alahas kan kaus mo. Napagbidutan da kami abagtik ija ile. Isuati da kami intal talag dagiti nagkitawan mi iti tulak. Isuwa nagnag na kami lagan nga agawe. Kat naimbaga. Tanailasin da kami. Kat sinartungan da kami iti kalsada. Narabian kami ngamin, anak ka po ijay syudad. Iso nga intulod na kami ti anak ko, nga adalugan na. Ay, kitaan nyo man la sila ngayo adwa. Daytan, diyang ibagbagak iti dura. Ama di ti pangas, tama isag makalaan. Ay, pangas kayo ngamin nga agasawa. Lastog kayo. Iso akas na tinagbanagan niyo. Naisarsarak kayo. Saan kami ito nga pangpangas? Tabangan no ti biyag minton ti holdapan da. Agbalbaliw tahan. Saan ka di Dora? Huwag Aldo lakay. Agbalbaliutan. Titan, tinaggibusan ti pakasaritaan tayo, adaw iti pagsasaw ako na. Titao apangas, may sarsara. Tampok dito'y programa tayo. Kasta ti vlog! Anya kay pare, mukuling samutan nga iderbe, to'y darisayan mo. Di pa'y mabalin, pare Bantor. Kurang pa'y ti kondisyon na. Agda ka nung patgularit dita San Pedro, inton fiestada. Kano ay? Inton kami kadwa lawas, pare. Eksakto. Mayat nga rot ah. Mayat nga raw, pare. Uy na, siyempre. Ano ti parigot? Awan pa'y lang ti naurno ko nga ipusta. Ay, daitan ati imas na. Jakmat kahit nga isalog nga awan kwarta. Sayang laan. Namamag pa yung mga bakday ta. Pagsubutan. Ay, pare. Noad na madilehen siya nga iso ipustak. O di, sige, ilaban tayo ito, pare Bantor. Sige, pag-remedyo ak matitipustak, pare. Ay naing ko, dagitalatan baud mo ti pagpagkalam. Awan pa yan maop-opram, kan gastos la dagita. Sumardeng ka man ni Relinda. Di mo pakibiyangan dagiti baud ko. Agasam dayta. Kundi vitamina dagiti manok mo. Nagngingina Sumardeng ka!
Nangingina pa yan ng bagas. Pakaringgura maya. Kat jak mat daw dawatan kan katigat gatang ko. Senyor Ingo. Ni? Pudno day ta, ngam imbisa para tao, umun-una pa ita manok. Nagadukat ta mo mon. Kita aman talangam. Nakangat-nga tabagam, Senyor Ingo. Ngata. Kasanumat nga main, imbag pa itay manok, taag bitamina. Ay ngam tay akin manok, awan sustansya, tikan kanan na. Nagadulakit din nga amum ayasi ka, Erlinda. Pud naman, napatpatag pa yan dagitang manok mo, ngam da kami akabalay mo. Ay, buwisit! Anya ti kunam? Intot ko akit din. Anya! Pinasganak dagita ang manok. Ay! Padasem nga ramidon na ita. No di mo kaya ti... Tiyan niya, apay adi mo ituloy. Ay, dadawin naman yung daw ko ako nak. Panawan ka man langan. Bika. Ay, opo ya. Di ko namjak may turod nga ramidon. Ay, dapat patagkit din dagita ang baod ngamda kami. Ha? Saan pa'y lang Ay, anyan? Talagang aramidot no kunak Marimeli. Ay, dinan orayin ang mapunanak. Tangurong ngurak dagijay abaod. Ay, apaan na kan ang mga numadiswan na kapayan ni Pari Ingo. Anya? Kabilan naggapulang kadagijay ang manok? Hala, padasan na Amumutan dagiti lalaki. Nagrigat ato bungaran kadagiti bisyo da. Ay, pagpilyak Handa kami pamilya na, huno dagiti baud na. Sa bagay matkit di Diyak pa'y napuutan nangabak. No mangabak man, dakdakkel tumanan ti maipaabak na. Tano mangabak, adun tumanan ti maipabalato na. Isupay Into nawan ipusta na, may kanda nga ron, alaman. Hay, kalukwan la dayta. Sa bagay. Kunada nga rod, awan pa'y bimak ng itisugal. Talaga mo't. Di pa kaburiburak launay. Ada maigatang na iti nagngingina akanan dagiti manok na nga aging ga iti bitamina. Nga mawan pa'y maigatang na iti naima sa para kenkwana. Nalulukmag dagiti baod na, ngam iso nga akin baod. Nakangat-ngaton ti abaga na. Ay, unay mo't daytan. Unay yan dayta panangiladawan mo, kanila kayo mo. Ang paisumot. Ay, kat, sigan ati gumatang iti vitamins na. Kanayon nga ibagak. Dilawag, ti araramidan na. Ay ngam apaan nakmat. Di bayam? Angam no siyak, ay, baybay akon Mauman tulatan. Agnakam to, no maipalot na amin nga daken kwa na. Aging ga iti kakaisuna, asapin na. Katidyak kayat launay nga aramid da, no mga bakda iti palot. Kay mapmapanda iti ayan, dagiti babae, aso masala. Aya, Madamag ko laeng, ang makikaidda da kadagijay. Ay, di tanan, jak kayato na kaidda. Ay nananang, maumaakmot na iti kastang aramid na. Ay, kat kasaritam anasaya at anak ko. Saan aday ta ti pagapaan niyo? Talaga nga gapa kami no kastalatan na kanayon. Di kay lakit dilimangan amangan. Dayta nga rudgat. No saan akong nga trabaho? No awanin maganan siyak iti panaglaklako kadag iti nagdudo mga produkto. Anya pa'y nga iti pagbiag may? Tay ko nakngarudan. Pagsaritaan niyo dayta. Makauma. Agtaltalon mo ti asawam. Ken paglingling ayan na laeng met kanalpas met ti kaapasan. Mabalin na kumamot ti agmula pa iti mais wano natang dita. Imbag lang nga igatang tumanan iti usar dagiti ubeng nga kiskwila da. Ay, anak ko. Takayumot laeng ti makasulbar iti dayta. Pagsaritaan niyo nga agasawa. Anya pare, isalog tayong dagiti do abaon mo. Paibilitan kandari sayan. Ay, katwa na pare. Kahit adhamot la po namon. Adda, agam na saan mo nga istoryaan ang mga numakadanon ka ni Erlinda. Wan pare. Nakalako ak iti iring adina ang mugad. Ala, wan pare. No problem. Malang pare, dakkal tinamnamak ang mga abak tayo. To siya kabaysa. Okay na, but
Awan mo't sa bali abisyo ningko. Nutipalaw. Ay, may sakamot akong sintidor. Ipakaawat mo kan kwa na tay pagsasaw ako nana. Saan nga urayan ti madi apagtang sakbay ngagnakam. Saan mo't abig siyat apalutiraw? Diversyon na mo't lang. Agas, ti bambanog ako nada. Ay, ti kunamkit day. Agpada kayo iti aramay iti manugang ma. Agpaiso amap mapanak iti palutan. Ngam kayat ko laing tagbuya. Nada kursunada. Ay, dakkelan tay limagasot amay pustak bakit? Ay, saus. No naabak di pa'y katimbayab tali magasot mo. Sana bali Palaging juyak mag. Ay, sana ka kumpurme iti da ita. Imbes nga agpay iti pamilyayaw. Ha? Ano lamay? Wen, daak ditaan. Basta dilakit di mabaybayan ti pamilya. Mayat mutlata nga da paglinglingayan ako nada. Ay! Naimbagkit di tamanok lang para palot ti pagpagkalanda. Kasanaw no sa balay. Ay, di pa'y addan adakas. Tatlo di ka nagriribakit. Nay, natiumat ti balatom. 1,000 pesos na ita, Saan na dayta ti kayat ko? Ay, dito nga rod. Di ka man, Ingo. Anyakit din ni darling ko. Ay, may kamanggit di. Saan na ka malay ti kasta, si ka, Ingo. Anya nga rod. Ti kayat ko, isardeng mon ti makipalpalot. Anya? Dayta lang matiliw-liwak bakit? Agas ti bambanog ako nada. Anya? Sige na. Palugudan nakmatan. Agbilang ka, Ingo. Ha? Ngam no maumak atalakan. Agpinnasin siya talangan. Si kakit di mo. Ik-ikan na ka lang arudan iti balatong. Di mo pa hilainawat. Ay, sana lang di ti kayat ko. Tay isardeng na kuman ti makipalot. No sa anak ng agbidot. Ammo kung ti kang runaan arason. Mare Erlinda. Anya kumamat. Gapo kadagiti baod ni Pare Ingo. Adon ti maliwayan na apagrebengan na. Ta syempre, no makariing, dagiti baod na ti umuna asangwan na. Nga agpapan sakbay amaturog. Dagiti payla baod na ti sangsangwan na. Isulit! Pilya, kamot amay isa? Sana kasta ti kayat ko asawan. Sumardeng ka man, Mari Erlinda. Maawatak mo't kat. Dakon bakit? Nasaya taddakan si Kaingo. Ay, mailiw kan bakit Sana ka makirinrin nabak, ha? Nay, napudot man ti ulo mo na kunak. Gaputad da saan ko akayat nga inaramid mo. Inaramid niya? Ada na kaibaga kanyak nga idinangabak kayo iti panlot. Napan kayo nagbibidyo kay? Saan ko nga ilibak bakit? Di magas kami, ngam apagbiit lang. Nagkakanta lang mat da pare bantor. Wen, nagkakantada. Ngamsi ka, adda kadwam a babae iti lamisaan. Anya? Ay, saan mata bakit? Saan kanyang libak tadda nakakita kada kayo? Nakadagdagkat kayo kano pa iti radya waitress. Saan apod no dayta? Promise. Awan nat isem ko kadagitan niya. Adda ka lang arudan nga asawak. Imposible mat maaramid ko timbang isukat kan ka bakit? Pulos! Malagip ko, Pare Ingo. Danya, Nakita hindi da iloy tayan tayo a video kibar. ni Bayaw Iloy? Wen, apay di mo nakita ya. Ne, saan na? Isulakit di tinangidanon ka ni Mari Erlinda. Naglokon. Ay, okay lang, pare. Nalpas kayo mo to na nagsarita ako nam ka ni Mari Erlinda. Awanan da jay. Kinuray anyat mapaspasamak. Saan mo ngaklunan? Wanyaya, pare. Oh, kasano ngay? Matuloy ka di ipapantayo iji San Nicolas. Makiderbeng. Ay, uwan pare. Iso ngay saganam tipunam. Wen, adda. Dakkel alaban da jay, pare. Katpatsek nagswirti tayo. Sa bagay, nalalaing dagiti entry tayo. Winning break ko nam, pare. Ay, kasi tipalon ko ang una ka. 5,000 laing.
Uray, 10,000 kumamit. Hanggang pangalak nga ta. Amuhon. Mapanak man ken Mang Dalmasyo. Mangalak iti balor ti dua kaban. Ang tulagak ano mga bakak. Bayadak adagos. Uy, kasilangan. Nasaysayat mo't lang no, dakdakkel ti puna. Mapanakon kini Manong Dalmasyo. Kaya puyaw. Ay, iso Ninanang kan Erlinda. Na, Nga lang, mga lakay ang sa nga ribulaang. Sige, urayan at dagay kwarta ni Erlinda. Kaya diyaman na kayo. Sa dino nga tatinang idultulinan na. At damat basit po na kon pare. Sige, bumawi tayo ita, pare. Agtalakak iti kabailan dagiti entry tayo ita pare. Gusto ti kondisyon dagijay. Kan baring mapasarunwan ti swerte tayo, pare. Wanya rod. Abusta utang pa iti daduma apuna. Bayada madagos no agsubli tayo, paringgo. Namnama kasyurwin tayo. Ay, yati ko lang. Mapukpukaw, tiindulin mo ang kwartam. Ada iti pandagdag iti badok iti aparatur na nang. Nikat asino nga'y kumatinangala, anak ko. Asino nga'y timakam mo nga da kwartam ijay. Siyak lang ti makamuna nang. Ay, kita ma, ang mga nusan ba't nga ijay tinangikam. Saan man nanang? Ija, iti pang idultulinak. Agda nga tasimrak, aditay amma. Saan ko nga mo? Ay, uwan gayam. Napanan nga'y daing ka. Kasla dinagas ni Bantur itay. Kanada awid da karton ti manok. Ay, napandamanan nakipalot nga ta. Ay, una yun na pa nakadisgrasya tayo, pare. Wanya rod pare. Di tayo pa'y nakasubot man. Daytoyan ti kamalasan, nalakad tayo. At dakkel ti parikot ko pare. Ta ultimo iduldulin ni Erlinda a kwarta. Inalak. Anya? Wen pare. Pangalak nga ita iti isukat ko ijay. Ay, dakkel a parikot day ta, paringgaw. Sa dino nga tati pagutanga. Anyak pagpungpungtutam aya, sika, Erlinda. Kasanumot nga min tatang. Naglako ni Ingo iti Eric at jak ammo. Anya? Kat tinaglakwan na. Sigurado nga impanlot na. Ay, damagam tupay anak. Amang ano, damot nang igatangan na. Kanisupay ti atapak anang libas iti duldulin ko a kwarta. Ay, narigat day ta anak. Saan mo abas tapabasulin ti asawam? Awan sa bali, tatang. Asino ko mati sumrag iti balay mi amang ala iti dayjay ngay. Ha? Makita na. Uray anya ti mapaspasamag. Naumakon. Nasaya ang tatakan, Senyor Ingo. Erlinda bakit? Mabaling ka di ang mga anak pa'y sakbay nga agsarita. Ha? Sige! Nga makamukan nga agdao iti kanam ijay. Wen, sa akong ti makaam mo bakit? Kasano nga tangay rugi ti mga ibagakin ko na ay. Dakil laki di ariri da ito ay. Narigrigat met nujak ipudnukin ko na. Tawan at talaga tinamnamag a pangalak iti isukat ko. Kanya nga tayo ti sidan. Kitagag man iti kasirola. Wow! Nagbanglon. Kasla tinula. Ay na, adadalakit ang nagsarao ti boksit ko. Na, talaga akarnit manok. Kan, apo, nagadunday ti alinuto ni Erlinda. Na, pagore ka. Tisa ka. Nagatidog ti kawot na. Sige! Kabilin naggapo iti panang partik ka nagiti paod mo, Ingo! Apay niya pinartim ina. Sige! Kabilin na! Sigakit ti tagpud no! Ay na. Sikatin ang libas ang nangala iti induldulin ko a kwarta iti pandag ti badbadog iti aparador! Saan ka di? Kwa. When? Nangipanam iti nangilakwam iti Eric! Impus tam iti panlot saan ka di? When?
Erlinda, bakit? Lading ito. No kagura nak iti inaramid ko. Adaken kan, inggo. Ngam ibagakmat kan ka. Nauma akon. Ah, Agpili ka. Dagami ka dagiti anak mo, wenno dagiti baod mo. awan magkinastahan na, bakit? Kasta ti makunak. Naumakon. No talaga di mo maidyan ti agpalot. Saan ka nalakdan? Ngam di na ka malakdan a pumanaw. Nanawang? Saan, Erlinda? Saan kayo matapumanaw, ah? Sige, Wen! Isabdan kong tagpalot. Promise? Di kagdanag. Ilako kong dagiti nabatbati abaud ko. Kat iso ti isukat ko iti kwartam alinibas ko nga impusta iti palot. Aramidaming ko. Saan nga agpatinggala ang iti sao? Wen, Erlinda asawa. Aramidag ti ibagak. Nasayaat! Tano saan? Mapukawan ka iti asawa kan anak. Ditan tinaggibusan ti pakasaritan tayo anaadaw iti pagsasaw akunana. Saan nga urayan ti madi apagten sakbay nga agnakem. Tampok dito'y programa tayo. Kasta na ti Fiat!